Sa li difisil pou kase sa. Ou panse li frazil kouma defans Liverpool sa? Il me semble ki nou ena enn lapel, avoy nou lapel la. Non, mason, pa twa. Mason non, lot lapel. Avoy mwa. Kitoka, bonzour, bonswar. Bonzour, bonswar, Bay Habib. Alor, dir nou ki ou ka. Ah, Bay Habib, mo pe call ou pou dir ou ki aster mo pe gagn charger ek cover kot Mister Sam. Anfin, kan pre-order selman, hein. Me kel oner! Ou trouve, nou dernie video inn fer lefe kot Mister Sam. Atann enn kou la. Selman, charger ek cover la, zis kan pre-order ki gagne sa? Wi, wi, wi. Zis kan pre-order ki ou gagn charger ek cover. Wi, kifer ou pe riye? Kifer, ou gagn charger ek cover ou koumsa mem? Pa bizin pre-order kot owner? E ou la, mo nwar, mem ou kler la. Charger ek cover, normal bizin gagne kan ou pran enn portab owner. Pa sa? Ah, wi, wi, non, wi, wi. Lozikman, li mars ansam sa, wi. Hein, matlo, kan ou al aste enn alouda, dir mwa wi. Wi. Dir wi, pa dir wi. Ah wi, sorry, wi. Ou bizin gagn li dan so ver ek so lamous ek so tokmaya. Li mars ansam sa. Wi. Me si mwa mo swiv lozik Misie Sam, pou gagn enn alouda, dir mwa wi. Wi. Dir wi. Ah wi, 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 sorry. So lamous ek so tokmaya bizin pre-order alouda la 3 semenn avan. Wi, me, wi, mo panse la, zot pa pe fer loner finalman, hein. Wi. Ou ena rezon. Bos. Wi? Mo les ou. Mo ena enn travay inportan pou fer. Wi. Bay Habib! Ki ou pe dir? Ou pe kas ou portab? Kas mo portab? E matlo, sa portab owner la, sa li difisil pou kase sa. Ou panse li frazil kouma defans Liverpool sa?